Allaye mozolumor duare kobul gorí louk. Añára Ruáingar dilla mozolum duniyar mazé ar honikiyé nái. Hoói faribó, Folostinor koum, Kacmiror koum, híinottú asé dé sis yían, híinottú asé dé modot yían, añára Ruáingalla nái. Kiyá hoilé, ziyán niki Bangladecór zobinor mazé aiyóre añárattú de asé están luwa foré, Bangladecór zobinot aiyóre fana luwa foré, Bangladec yían de asé kaferor sáat doinna Bangladec. Aziya suk deká Bangladec hoóde híyanor mazé fura duniyar de asé elóm bekkílin asé, alhamdulillah. Tobe yó Bangladecór alem ulama ókkole suk kúli no farer, demak kúli no farer, muk kúli no farer, héndilla añárálla buli fare, honokiyé musáda gorí no farer. Añáráre zubanor musáda goitté óile faitto. Tóile musolmanolla musolmanottú ki gorá foré de híyanolla buli zuban kúlto buli yó faitto, mogor no kúle. Kiyólla no kúle en hoilé, tarátti añárar uore bad diyóre de asé uor mikká uiththó mon. Zendilla niki maye basibólla de asé fuaré théngor tolé dil, hé duaijja faní dhufibar somot de asé fuaindóre matár uore loi bade zettór mazé ma zan zargói, hétukkunor mazé fuaré théngor tolé di ma baiccé hoódde héndilla, aiyó de asé añáráre théngor tolé diyóre tará basibólla kucíc goré de. Hétolla hoóidde mor báiyain, dini gairot, musolmani gairot zodi Bangladecór koumottú asé héen hoilé, aziya añáráre loiyaré edún talbazi gorí no faitto. Mogore aniyóre Bangladecór zobinor mazé nasai faillé, tóile de asé Mogore dórmo gorai faillé, híin ó hátiyar dóriyoré de asé Borma hókumot loiyaré de asé dec háredde hodún, tarátti hé decor hók loi baade, hítara hé decor de asé zinsiya loi baade, hítarare zettór fana di faijje, aziya añáráre nizor hókkan hári loiyaré hodún zulum goitté goitté aijja Borma foida óiloti añáráre musolman bóli hoi zulum gorédde, héndilla híin Bangladece bekkún zani fúni baade ze zulum ín añáráre goríyoré aiyér, incáallah, Allah Rabbul Izzote híin saái roiyé, Bangladecór zuban kúli fariyóre de asé, zuban no kúlodde hítarar uore yó foóñsibó, mosibot ín Allaye de asé aníbo. Añárátti aná no foribó, añára mozolum, añárátti aníbolla kessú nái. Hétolla hoóidde mor báiyain, Abu Ammar Jununi hoódde híbar dilla manúic aró oinno oinno decór mazé yó cóhid óiye, moijjé, iínolla báfiyor honó kessú gorí no fare, duniyattú giyé goi. Allaye mogor ham yían salaiyóre nizargói. Ki Allaye Kuranor mazé hoói diyé hén hoódde, ulama keram ókkole hoódde fúnir. Jihad hoóde yían de asé Allaye kiyamot aiyé fán baki rakíbo hén hoiyé dé. Héndilla Ataullah dil manúic de asé, aró cót cót mari félailé yó, incáallah Allaye de asé, añárar jihad yían de asé rakí fare. Yían Allar hókum. Mogor Ruáingar bukor mazé sel mariyóre, Mogor uzu hát barailiyóre, kaferor uzu hát barailiyóre, Bangladecór mazé edún dindar ulama ókkol tái baade yó, tará zodi se ehór zuban kúli no hoódde óile, tará zodi se cúaris hár no bonodde óile, iín Allah taalaye de asé eddin no eddin hítarare muúntu ainnoré deháibo. Ze kaferor uzu hát tainne, kafer híinoré tarár uore musolot gorí diyóre mosibot óile aniyóre dehái fare diba Allah. Hétolla hoóidde mor báiyain, ferecán íbar kessú nái. Mogor ferecán lagedde eri dile de bordac no aiyér. Aijja musolman ói baade añáráre etó zulum ken itará gorí farer en hoiyaré. Endilla gorí dherela di, endilla dhoilla bodhoilla de asé, tuhumot ókkol lagai. Sáf sáf gorí Bangladecór hókumot óite, Bangladecór ulama keram óite, Bangladecór dhulunor fuain óite bekkúne hoi fare. Bangladecór mazé zulum gorédde, Bangladecór mazé fuain dóri dóri loi zaiyóre asé thiañ usúl gorédde. Iín manúic honnín, iín honníne hádde. Tóile de asé refugee kemor mazé hókumot goríbolla hondilla gorí manúic ókkol maijjé dé, hondilla óti manúic iín de asé mara bon óiye dé. Zedin Bangladecór lá de asé oinno oinno duniyaittú de abas tuille, hé thaimor mazé Bangladecór kemor mazé eéngorí ke manúic morer héen hoiyé, tóile tuáñrattú ham gorá óile Bormát zai goró goi héen hoiyé dé. Ze faáñti manúic marer, híinoré de asé tuáñra manúic no maijjó hoi, abar zubanottú hoói diyé, Bangladecór hókumotor torfóttu, hé dillotí manúic mara bon óiye dé. Hétolla hoóidde Bangladecór dhulunor fuaindóttu yó iín de asé ehsas óon sa. Bangladecór zedún fablik asé, iínottú yó de asé, iín zuban, dilor mazé ehsas ówa foré de hotá, malumot ówa foré de hotá. Bekkúne zaner ó, bekkúne fúinne yó. Manúic Bangladecór mazé hone maijjé de híyan. Bangladecór mazé fuain dóri dóri loi zai gunári zai de híin, ruzú de asé Bangladecór fulic fiyada híin, de asé borat no háito buli. Manúic híinore zane maitto buli keén óito? Híba Ruáingga ók goi, híba Bangladec deci ók goi, gerami ók goi. Tóile tará híinottú borat kádde, hé híanor mazé saisi uijja ókkol ziín diyé híine manúic híinore mara no zadde. Híin borat hóinna ókkol. Aziya Ruáinggar bodnam gorédde. Híin de asé Ataullar matár uore nize dháli diyaré, dhoilla bodhoilla zulum goríbolla, kaferoré de asé muún tiyani, dórmo górabo ódde, Allaye de asé híin no dekér, saái roiyé híin Allar torfóttu tuáñrar uore din no aibó, héen tháijjo néki? Eé? Tuáñra musolman óiye buli, aziya de asé tuáñrar decór mazé añáráttu aá foijjé buli, añára yó tuáñrar dilla de dom doulot ola manúic. Añáráttu aró de asé tuáñgor, añáráttu aró dhoóñr dhoóñr bilding ola manúic, beci beci foicá ola manúic, Bangladecót de asé oddók kini fare de héndilla manúic, oinno oinno momalekor mazé yó ódode musolman ókkolore héndilla kafer ókkolore zulum gorédde tuáñra dekór. Aziya añáráre etto etto zulum goríyaré, dhoilla bodhoilla tuhumot de asé lagai, banai banai lagaiyaré, eé? Kaferor muúntu musolmanoré de asé beri lagai añçodde. Hondilla kúci lage tuáñrattú? Añára bisar Allaré diyí de. Allaye eddin no eddin e Ruáingga sukor faní iín zedin niki dua gorédde híin kobul goríbo, hédin tuáñrar ziyánor uore yó Allaye iín aníbo. Yián kiyal goró goi. Allah beci dure no. Endilla gorí ek balure hóittor issá goríyore Allah taala de asé hísab kitab goríbo, hoódde héndilla gorí hísab kitab goródde zedún manúic Bangladecór mazé maijjé, eé, Bangladecór meçir uore dinot dui zagot dorai di di, dinot dui zagot asé maincóre de asé lorai lorai guli mari mari manúic híinore goijjé nane bisarín. Suke dekíyore baade sukor mazé de asé mala dibo, accíla de héndilla hodún manúic Bangladecór hókumot. Aziya ki gorór? Zibáye hodún mozlumor hókolla buli tíaiyé, híbare aní zendilla gorí farór, manúic uddé tuáñrar nozoror mazé bácer. Híinoré ki goijjíla? Ó Bangladecór hókumot ókkol, Bangladecór alem ulama ókkol, Allah taala tuáñrar zubanor mazé thala mari raikké dé, thala híin eddin kúlibo dé, tuáñrar hanor mazé kuñiror hanor lok foijjé zedin óibo, Allaye zedin deháibo, hédin buzíba híin. Allaye tuáñrare ín muúntu aní deháibolla buli. Ruáingga no basók, Ruáingga ekkuare dóngco óiyare híanti fúrai zok goi. Mogor Allah taalaye tuáñrare eddin aníbolla, añára híanolla entezar gorí diya. Kiyá? Eto bosór buzáidde, buzái no faridde. Hodún kaferore aníyore de asé tuáñra añárar muúntu endilla gorí nas gan goríyore de asé tuáñra kúci goródde. Ruáinggare aníyore de asé beri lage endilla gorí duñródde. Eé? Ín musolmanor ham? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah foijjé de íbaye endilla goré? Allah taalaye tuáñrare ín sar maitte aní dahók. Dec yíanor mazé Allaye tuáñrar uore de asé ódode zalem musolot gorí fare. Ze zalemore aijja tuáñra bukot loiyó. Allaye Kuran hádisor mazé ki hoiyé, híin bekkún zani fúni baade, aziya de asé etto zulum, Ruáinggare de asé muúntu aníyore, Ruáinggar muúntu dahódde, tuáñrattú ekkán zodi dini gairot, sare narbot zodi imani gairot zodi tuáñra daháita buliyare, aijja híin gorí faittá né? Añára Bangladecór hókumotore, Bangladecór alem ulama ókkolore, Bangladecór fablikore hoóidde hotá iín. Allaye tuáñrare iín de asé ehsas goríbolla toufik, tuáñrar dilor mazé hedayot douk. Añárattú kessú goríbar nái, Allaré dibar asé dé, añára Allaré didde. Incáallah, Allaye de asé tuáñra zendilla gorí aijja kaferore hát barai loiyóre, kaferore sáñt dór, héndilla gorí híinore tá tuáñrar uore ín muúntu aníyore musolot gorí douk Allaye. Kiyá, kaferore ador ladde, kaferore loi ar dustí goródde, musolmanore buksa sel maródde, híinor bodola dibolla Allattú magidde. Basibólla no sair. Hé durottí nuura dilé yó, hé durottí doriyat bára dilé yó, zendilla niki Indiyar mazé doriyat félai diyé, Rohingyare endilla gorí félai dóu mone hoilé. Yattú aró félai diya no foribó ar. Allaye iín eddin daháibolla buli, añára de asé Allar muúntu házir nazir gorí ar hoóidde iín hotá. Allah taalaye tuáñrare iínor bodola aníyore muúntu douk. Añárar foñsa hontí nilé de, foñsa hontí goillé de íba. Íbar nalik hontí baiyé de. Keña hontí goillé de, nalik hontí baiyé de. Yá de nalik bái age uore giyé goi. Íba goillé hontí keña íba. Híyan kella añára no tuwai. Mok kella ziti zargói, añára kella lami zargói. Añára kella fori zargói. Há? Manúic de asé, duniyar manúic de asé, zedún fonná munná fori torki ói giyé goi. Añára kella hímikka, hímikka zargói. Añára kiyá torki ói no farir? Rohingya koum torki Allah no de. Toi yían motto borabor baade ókkol tuáñrattú házar házar maf sóm, honó gail di homot de no, honó harami gorí homot de no. Añáráre tofa gorí félaiye de moulovi. Hotá buijjó né? Añáráre tobá hone goijjé dé? Mouloviye. Toi moulovi goijjé dé, tuñí kiyólla, moulovi kiyólla, tuñí engori tuñí ki zano dé? E nuainno hotá yar. Añí uggúa awam manúic. Toi awam manúice moulovi ókkolore hoói faredde yíanor motolob ki? E dattun iccár fisé dahá zadde yá, eçé dahá de yá, hóbor hoódde eçé dahá de, dattun iccár fisóttu eduggún moulovi kiyólla tiyari óiye de? Dattun iccáre imam kiyólla banaiyé de? Moulovi ókkole. Islamor imam de moulovi na. Dattun iccá ki? Ítar fisóttu edún moulovi kiyólla engori udu urer? Híyan báfo. Hé, híyan báfo, bekkúne híyan báfo. E háin de asé, Dilmar moiddé fisóttu moulovi kiyólla engori durer? Híyan báfo. Hítarattú ki asé de híyan báfo. Hítarattú ki nái de híyan báfo. Moulovi ókkolottu Islamor ki nái de híyan báfo. Islam kengóri raibó de híyan uddá no zane ítara. Moulovi ókkole híyan uddá no zane. Ítarar uore target gorí hoóidde añí. Moulovi ókkolor uore target gorí hoóidde ki? Allah hoódde, tuáñrare tui zodi siz ekkán loi zargói de óile tui yíanor jihad goró. Yían loi félo. Yían loi gilé goi, tuáñra eçé kessú no faiba. Ítara tuáñra hók loi no faribá. Tuáñra mari faro, haçi faro, loi félo tuáñra, tuáñra. Hácoror dinot tará to hók no faiba. Yían loi ítara jahannami de tolla. Hácoror dinot bout to kessú no faiba. Kafer óttu, kuffar óttu kessú no faiba, ítara kiyólla jahannami de tolla. Te tolla tuáñrattú kengóri abar jihad gorí loi féla forer. Ítara moulovi ókkole fonná fori baade jihad goittó kiyá no zar? Dilmar moiddé fisóttu kiyá fori roiyé? Hé? Dilmar moiddé ki? Ítara saite uggúa borguwar dóilla. Hono dari nai, mus nai. Uggúa tikka matá de de, gandu tikka. Gandu ókkole tikka matá de de endilla. Héndilla uggúa tikka matá di, tarár moulovi ókkolor muúntu diyaré zasé leccár de de. Moulovi ókkolottu diya foredde leccár mazé, Dilmar moiddé leccár de de yíanor uore moulovi ókkol ítar fise fise kiyólla duñredde? Hé hotá anékkara tuáñra báfi soó na. Toi etolla ítarar fise zettót durer, ítarattu zettót mazé, mane de asé Islami hakikot no buzé, etolla amamiti de asé, Dilmar moiddé fise duredde. Kiyólla bana thiañlla? Thiañlla duredde. Toi moulovi ókkole fonná goijjé de yíanor mani óilde, moulovi ókkole ham gorí bát háibálla fonná no foré. Ham gorí aré bát háibálla fonná no foré de tolla buli. Toi añárar culture zedún asé, bekkún hóraf gorí félaiye de tará. Añár hísabot. Buijjó né? Añár hísabor mazé tará. Modarasa de ekká maiyafuaindor modarasa no de. Maincóre banaibó de hone, Islami kanun banaibó de, Islami hakikot, Islami marifot hone cíkaibó de hone? Ustaz íba honnúa? Ma. Hé mare zettót mazé zero banai félaiye, manúic bekkún zero ói giyé de. Mouloviyo zero, mastoró zero, imamó zero, zedún asé bekkún zero gorí félaiye. Toi zero zettót ki goi, Allar nozdik manúic komi giyé. Há? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó bazi ókkol, buzí só, tuáñra buzí só. Añára uzu uni nai.